Oke, ini saya mau coba untuk tes speednya ya ini ya. Ini posisi saya mulai dari speed 1 dulu. Ini saya pakai HP, nanti saya rekam di sini untuk speednya berapa biar kelihatan ya, teman-teman juga bisa biar tahu. Nah, ini kira-kira kurang lebih nanti seperti ini. Nanti teman-teman bisa mantau untuk speednya dia di sini berapa. Nah, kurang lebih seperti ini nanti kita lihat. Ini posisi saya di speed 1, nanti perlahan-lahan saya rubah ke speed 2 baru ke speed 3, kurang lebih seperti ini ya. Ini posisi baterai di sini. Untuk jarak tempuh nanti kita bisa lihat. Kita mulai ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Posisi speed 1 nih. Ini speed 1 kecepatan pelan saja, ini masih di dalam kampung, nanti di speed 24 km per jam. Posisi baterai dia masih di 60 volt, 56 volt. Nah, ini kita coba lewat jalur cepat itu ya nanti ya. Nah, ini sudah masuk jalan utama. Oke, kita mulai langsung gaspol. Saya coba aktifkan dulu HP-nya. Untuk speed 1 dia posisi ada beban maksimal mentok di 42 km. Ini speed 1 ya, ini gaspol ini sudah. Sekarang saya rubah untuk speed 2. Speed 2 ini sudah maksimal. Nah, dia seperti ini. Maksimal di 51. Saya rubah di speed 3. Nah, ini gaspol dia di 54. Nah, kurang lebih seperti itu ya. Nah, ini saya pakai speed 3. Posisi dia baterai di 53 volt. Ini belum full, saya coba gas mentok. Nah, dia mentok di 54 km per jam. Nah, ini baterainya stabil, dia di 53,5. Suhunya 32 derajat Celcius. Ini saya coba muterin desa saya ini ya. Kurang lebih jaraknya 14 kilo nanti kurang lebih. Nggak ada, paling sekitar 10 kilo sampai 14 kilo. Baterai dia posisi di 52 volt karena angkatan pertama, dia stabil di 53. Ini kantor kecamatan Gantiwarno ini ya teman-teman. Nah, ini Polsek Gantiwarno. Nah, ini dia 54-55 speednya dia. Baterai di 53,5 volt.
teman-teman bisa lihat posisi di 54 volt. Ini sedikit tips buat yang biasa pakai sepeda listrik ya, ini ya. Ini karena dia nggak ada suaranya, kita juga ketika saat nyalip itu kalau bisa diusahakan mengklakson ya. Nah ini klaksonnya ini ya. Soalnya kadang orang kaget nggak tahu ada suaranya, tahu-tahu ada motornya lewat. Saya sering seperti itu. Apalagi ini sepinya menurut saya juga sudah lumayan bagus ini ya. Ini motor tiap hari saya pakai buat keseharian. Mau ngantar paket, mau jemput, buat main-main anak, setiap hari saya pakai ini. Ini posisi ngecas saya itu baterai dari posisi habis sampai penuh itu sekitar 1 kWh kurang dikit ya. Artinya kalau dikonversi ke rupiah dia kan 1 kWh nya kan seharga 1.400 ya, anggap aja segitu. Nanti dengan uang 1.400 kita mampu menempuh jarak kurang lebih 60 km. Yang jelas 60 km lebih. Ini sudah pernah saya coba, dia lebih dari 60 km dan baterainya masih. Nah, ini spionnya kan sudah custom ini. Sebenarnya spionnya dulu kan nggak seperti ini. Spionnya kayak orang berdoa itu loh. Nah, spion lebar itu. Ini cuman sudah saya ganti seperti ini. Nah, kadang yang jadi masalah itu seperti ini ya, kalau kita naik sepeda listrik itu ketika mau nyalip ini kita bener-bener harus memperhitungkan, karena tahu sendiri kita untuk speednya sendiri dia angkatannya kan tidak begitu kuat. Ini kebetulan saya pakai baterai Auxilion waktu itu, nanti emang jenis baterai yang lumayan high-grade juga ya, saya kombinasikan dengan NCR untuk mencari mAh yang gede. Ini posisinya di pasar, jadi agak rame. Nah ini pasar Wedi, Klaten, Jawa Tengah. Oke, kita salib. Untuk berat badan saya, berat badan saya itu kurang lebih 70-an kilo, 72 kalau nggak salah. Jadi untuk beban 70 kilo dia mampu dapat speed di 54 km per jam. Ini pom bensin, kita nggak perlu bensin, kita langsung saja. Oke, ini kita sudah masuk. Nah ini di kampung saya sudah masuk. Ini jaraknya dia 13,5 km. Ya, ini bener perkiraan saya ya, dia sekitar di 14 km ya ini ya.
sudah sampai. Nah, ini sudah masuk di kamar saya. Oke, ini udah sampai. Nah, ini sudah sampai, ini kita bisa lihat ini posisi baterai dia di 54 volt. Posisi baterai dia di 54 volt, 54,5. Terus jarak tempuhnya dia di 13,9 km. Tadi posisi baterainya dia di 58 ya. Baterai dia di 58. Bentar saya paskan dulu. Nah, ini jarak tempuhnya dia 13,9. Baterai di 55 volt. Tadi posisi berangkat kita 58 volt. Berarti turun 3 volt. 3 volt dia dapat di 14 kilo. Ini nanti dia cut off-nya dia di 47 kalau nggak salah. Nah, pokoknya sekitar 42 volt dia cut off. Tapi biasanya kalau 47 saya sudah mulai cas lagi. Pokoknya nggak pernah saya ini sampai habis. Ini suhunya dia tinggi, dia di 36 derajat. Tadi 32 derajat.